Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Jun 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 10 hóboror matá, motlob, 10cán hóboror matá, yar baade kessú gom lanir hóbor táile ri. Gazzar mazé Israile pelin hámla goijjé UN or iskulor mazé, UN e madarasa diyé dé, madarasat 33 zon moijjé buli hoói, duniyai beci guzara guzari gorér, moroiya cóñ. Cáhid, lekin dile bordac no goré, moroiya cóñ. Guzoriyóre, yattú bara arekkán hótara aiyé dé óile, yián azi zagói. Nombor 2, Rakkain edde Zegain or mazé beca beci maramari ór, eçe manúic ó beci marer, sorkare beci manúic morer maramarir mazé. Fóñti bonduk sára pablik ó morer, yiánolla UN e wepen gorer. Hotábattára ulda fulda hoór UN e, ítarar hotá hozon no fúner. Nombor 3, Cem Mobile hoódde, Cem Mobile mazé KIA hoódde ítara asura puan goijjé. KIA hoódde ítara asura puan goijjé. Ítara asura puan goijjé mani NUG forot giyé. NUG e saádde, NUG mani Borma ókkole. Borma ókkole saádde, gura Borma, Bormar átot tók. Sóba ola fottí state ola maincé saádde, zar zar state ot tar tar hókumot ók. Eicis ibáre gúraiyóre mumikká abbar sorkari NLD folana dasana pablikor átot aite beci cómoi asé. KIA hoódde ibáye aziya asura bañdí félaiye. Bañdí de óibo age, aziya kula hale hóbor hoór. Mani ítara sorkar bañdí, tara hókumot solar. Ítara pelin mailleo, peline marer en hoibo deri, lekin hókumot ítarar asé, KIA r asé en hoór. Nombor 4, Oritala hoódde yiánot beci maramari ónor zoriya koumor fuain bura beci duk faiyé, moijjé yó. Fóñti Mok koum ó moijjé. Añárar koum moijjé dé moijjé, cóhid óiye. Bála zuri hoón eri, Bangladecót ki koume koume kúni gora gori diyé, Pakistan, musolmane musolmane, Pakistan, Hindustan maramari diyé, uitará yó cóhid óiye en hoór. Te endilla añáro hoón eri, toóu kafere maijjé rasta asé, uitaráttu baró bottor no, bála. 5 lombor, Mongdor mazé Rakhain Tebbung ókkol beci tuabri gorer, Mok Tebbung ókkol ziín asé, hóram Mok ókkol, iíne háilla furu dui tin dinor bútore hítarare beci tarar uore átor lorai, pelinor lorai diniya soille hísafe. Ar Rohingya thaimor mazé asé dé manúic ókkole yó lamattú beci nuksan gorér taráre hé hísafor uore. Ar Rohingya kissú militarit goillé dé asé dé híin toul diyar uore kissú maincé antas gorér dé dhore dar goiyé hoó. Asé kissú kissú manúic faradar hísabe, lekin age ze antas aiccíl, iín edún nai. 6 lombor, Amerikaye Yukreinore acá dedde Jermone Hitlare Israilore maijjé dé héndilla añára toré lagai di sai no táikkum. Amerikaye Yukreinore hoódde, Amerikar razaye Yukreinor razare hoódde uggúa boithókot, Jermone Israilore maijjé dé añára héndilla sai no táikkum. Toré lagai diyóre Israil, Raciar loi lorai gorar mazé Yukreinore bazai di añára boi no táikkum. Zoban aibá nai. Añára toré sai zaiyum, toré hissá loi zaiyum. Tui goródde no hín, fosimor dec beggúne lorai gorédde Raciyar loi, hén buzís. Fóti Israilor kissú hotá, Israil hoóde íba duniyair mazé gom no. Yián Hitlare diklar gorí diyé hísabe, hoóde aññí maijjí de hétolla duniyair manúic tuáñra, aññí Israilore maijjí de yián tuáñra ót no faiba, tura gorí Israil iíno mari félaitam. Kiccú dure dare táiye, ar kiccú aññí basai raikkí de no mariyóre. Tuáñra buzó fán koum íba hondilla de yián. Yián Hitlaror hotá. Maincé hotá yiánoré thaner. Hán lombor. Moge mair háiyore annain loibolla kucíc gorér. Moge mair háiyore ziti faribólla kucíc gorér. Íba ki hoibar né? Íba neitte de ítara. UN e sát donor zoriya koumore piyar muhábbot dahár, bútotti bútotti kiccú dase koumore zobordos zulum gorér, fotótte abeccót maiyafuain hárilor, Banglar Rohingyar maiyafuaindóre dase urusul zena gorér, rep gorér, híin gorér dóileyo híba bútor gua. Hoilé biccác no goré duniyaiye, esbat lage. Document lage de hétolla híba maincé honó document rakí no fare. Morotfuain faile mari féler, maiyafuain faile, juan maiyafuain faile tará estemal goríbolla loi zargói de hétolla buliyóre. Toi kúlasa no gorér uar, toi kúlasa no gorér de hétolla Rohingyaye cánti ór buli buzer. Toi duniyair muúntu hítara uggúa nathok goríyore, gom kúalaiyore, annain loibolla buli tará kucíc gorér. Afganor mazé maiyafuaindóre bor eskulot uçíbolla en hoó, añára eçé bor eskul en hoó. Ar thaçe eskulore bor eskulot uçíbolla en hoó. Toi ar thaçe eskulot uçón mana. Tokoriban Junor 8 tarík óile 1000 din óibo, 3 bosór. Tóile e mottá só kelas e bosór jayez diyé de maiyafuain só kelasot uçí faribi. Fonná fori faribi só kelasot. Zaré hoiyé Islamor dec. Toi Sani Islam, Zori Islam, Tatka Islam, Jatka Islam, ziín asé, ítara iín furai féler. Tóile e bosór ezazot diyé de só kelas foribólla, age híin uddá no accíl, tók de 10 kelasot zaiyóre ar thaçe eskulot ma foribó. Toi sorkari ar besorkari honó kompani wagaira wagairar mazé ítara sóori goríbolla honókkan ki nái, majal nái, rasta nái. Iín aijjar hotá. VOA, BBC ttu aró hotá ókkol asé, iín no hoi. Furan hotá ari. Furan hotá hoó de, ó zamai bóle no bait ói giyé. Ó zamai no bait ói giyé. Toh zai maitto giyé en hoó de, añára eriya dondo mazal baitto giyé en hoó, dai maitto giyé en hoó. Zamai óre bóle zamaire hoó de, toré zerfua dilam niki añí? Kiyólla? Córmai córmaiyóre susti, córom, ekzonore ekzone córmar mazé agamotá bon ói zaibói goi, noor bore. Kiyá hálor fúañr mazé gile agamotá aile, toi ekzonore ekzone dekíbo, hé antasor bore. Óre hoó de zamaire, añí toré zerfua dilam ni dór, hálar tala tor zerfua hone biya gorér. Yián kiyólla hoilam de? Añára Rohingya koumottí neta ókkolor hotá hoité corom lage. Ó zamaiye zen noore matá matá, ze mogor ziyó zamai de yián sóiyi, óurot de yó sóiyi, noore matá matá mazé ó zamai ítara ki gorí félaiye, block gorí félaiye, ekzonore ekzone, tui añár hóor no, añí tor zamai no. Uite zottót hoi félaiye, hoó de tui, añí toré zerfua dilam niki? Hálar futtala hoó de tor zerfua hone biya gorér, gail de aró doóñr sai diye toh, yián ekká hoilam diriya. Tar mani tara ezzonor monti ezzone agamota gorí fare fán, mani becorma ói fare fán. Tóile añárattú koum hondilla, neta uggúar loiyóre zudi ebbar hotá hoi faille honó uggúa manúic, dui sair fañs bosór arebbar hoibólla entezar goré. Neta íbar loi hotá arebbar hoibólla dui sair fañs bosór entezar goré. Neta íbar hotá yíane manúic íbare dui sair fañs bosór dobon gorái raké. Héçe bútore ar uggúa zetodin neta loon no fa, etodin fán, dui sair fañs bosór dó loon no fa, tóile ar uggúa neta etodin fán ubar hotá iíne ibare asór goré. Kiyá? Córmai córmaiyóre añárar gurufot asé, íbar loi ebbar hotá hoilám suk keéngorí algaiyum. Córmar mazé de asé ki ói zargói de, din furai zargói de. Yó óile ekká goríyóre thaim asé, kucíc goró na. Corom félai dibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.